Есть места, где время словно замедляет свой бег, где каждый камень, каждое дерево хранит память о прошлом. Село Кутлах, раскинувшееся между живописными горами и бескрайним морем под Судаком, одно из таких мест. В минувшие выходные здесь собрались уроженцы, их дети и внуки, чтобы прикоснуться к своим корням. Bu köyde baba-dedelerimizniñ, analarımız episi bu Qutlaq köyünde doğdılar. Oy, bu köy bizim içün dünyamız, Vetanımız. Balalarımız, torunlarımız episi bunda yaşayıq, evler qurdıq. Menim dedem, qartanam bu köyden. Ekisi de bunda doğdılar. Soñ sürgünlikten soñ doqsanıncı yıllarda tap qayttıq. Qıyın olsa da, dedem kendi doğmuş evini paradan satıp aldı. Evim, er şeyim, balalığım, ömrüm bunda. Прекрасный воздух Кутлаха сегодня наполнен не только морской свежестью, но и ароматом плова и других вкусных угощений. Musafirçen, Qutlaq köyüne kelip, nasıl etip lezetli aşsız ketmek mümkün? Selâm aleyküm, iş qolay kelsin. Adıñız? Anife. Anife hanım, siz Qutlaq köyünde yaşaysız? Qutlaq köyünde, anam Qutlaqlı, onıñ içün bu, biz bu Qutlağa keldik. Anife hanım, qaç insanlıq pilâv pişiresiz bugün? Biz ümüt ettik 100 adam, amma kendiñiz körüysiñiz, 100 adamdan ziyade oldı. Onıñ içün episine yetecek. 21 kilo pirniçten pişirilgen, 21 kilo eti, 21 kilo savucısı, morkov. Bizim daa olacaq ekinci soyu, o, makarna, elden püklen makarna, qızlar azırlanıp. Но главное на встрече односельчан – это, конечно же, бесценные воспоминания тех, кто родился в селе Кутлах. Osman Harba, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Osman Harba Qutlaqlı, Qutlaq köyünde doğuldıñız, e? Da. Siz 90 yaşındasıñız. 90 yaşındayım. Maşallah. Osman Harba, balalığıñız Qutlaq köyünde nasıl keçe edi? Yahşı keçe. Neler yapa ediñiz? Bizim atlarımız vardı. Evimiz köyün çetinde edi, amma bağ, mağ, er bir şey azır edi. Babam rametli, o digermen yapardı taştan. Гульсум Ибраимова считает себя счастливой, ведь она каждый день просыпается в селе, в котором родились и выросли ее родители. Menim yanımda Gülsum hanım İbraimova. Gülsum hanım endi ekinci sene bu köydeşler körüşüvini Qutlaq köyünde teşkil ete. On üç yıl devamında olmağan edi. Olmadı. Ve mına bu qadınnıñ ğayreti ile kene de köydeşler körüşüvi keçirilmekte. Mına bu şeyler nedir? Bu nominatsiyalar bizim, biz bir yıl üç insana azırladıq. Belki de yılnayadan o yana biz çoqusını bilmeyik. Bileyik üçüni. Üçüne azırladıq, ekisi yoq. İbraimov Kazim Rifatoviç. Kim o? İbraimov Kazim Rifatoviç Qırım tatar tarihinde birinci neyrohirurg, qırımtatar, Aqmescitte Semaşkoda çalıştı. Ekincisi İbraimov Nizami, kollektsioner, etnograf. Siziñ ağañız? Kadir. Qardaşıñız? E, qardaşım. Bugün yoq ğaliba o da. O bugün yoq Moskvada. No çoq yardım etti bize. Üçüncisi nam qazanğan Ukrainada, Qırımda bizim sanatçı, yırcı Afize Kasara mında bugün. Oña berecemiz, qısmet olsa, onıñ nominatsiyasını. İnanam, işanam, yılnayadan çoq insanlara vermeye qısmet olur. Afize hanım anda bekley, bekletmeyik, barıp bereyik. Söz Kasara Afizeye. Afize hanım, biz bugün Qutlaq köyündemiz. Añlağanıma köre, tamırlarıñız aynı bu köyden. Aynı bu köyden. Kim doğuldı? Menim babam Kasara Ablâkim oğlu Asan, 1925 seneniñ balası, bu köyde doğdı. Qutlaq köyü aqqında ne ayta edi babañız? Ne aytadı babam? Qutlaq köyü, ebet, dülber bir köy. Maşalla, maşalla narlarğa. Narları baqıñız, maşalla. Ne de dülber. Bular bilesiñ nasıl tatlı? Şerbet kibi tatlılar. Amma daa pişmediler, e? Endi pişkendir. Ne aytadı? Aslı aytadı, balalığını yalı boyunda keçirdi. Deñiz pek sevedi babam. Ebet, bu bütün dağ, bayırları, bütün qayaları bize tarifleydi. Biz aslı Qutlağa kelgende, Sudağa kelgende yol boyu, ebet, Bahataşı kösteredi. Baqıñız, baqıñız, bu Bahataş. Ebet, bu. Yerni cennet kibi sayadı babam. Biz de öyle ösip büyüdik. Qutlaqtan güzel yer yoq. И так считает каждый выходец из Хутлаха. Эта встреча односельчан в очередной раз доказала, что любовь к родной земле не знает ни времени, ни расстояний.